Bonjour, c'est une journée ensoleillée aujourd'hui. Et vous savez quoi? Il y a un lac juste à côté et je viens de prendre un très bon bain, bien frais. Et maintenant, nous continuons sur Montréal. Comme je vous avais dit, depuis Vancouver, la route est longue, aussi longue que l'histoire de l'Afrique que vous écoutez depuis le début. Nous sommes à notre troisième partie. Avant de continuer sur Montréal, écoutons donc cette troisième partie de notre histoire. Mais avant tout, suivez ce conseil de Victor Hugo. N'imitez rien ni personne. Un lion qui copie un lion devient un singe. Eh bien, le roi avait perdu son costume traditionnel. Transformé en clown masqué, il offrait un spectacle culturel. Large veste et bottes blanches. Un roi beauté. Maintenant, il avait besoin d'une table. Ne voulant plus manger à même le sol, qu'il trouvait détestable. Il préféra avoir son propre bol. La table du roi, l'assiette du roi, la fourchette du roi. Ceci est à moi, ceci est au roi, ceci est à moi, fut son nouveau langage. Et nous, un pied chez le missionnaire, un pied chez le roi, une main de fer, une main de bois. Vivions un chantage. Oui, monsieur, oui, monsieur, oui, monsieur, entendait-on partout dans le village. Et on ne jurait que par lui, ce Dieu des cieux, qui nous attirait tous par son mielleux langage. Il allait de case en case tôt le matin, réveiller les hommes, saluer les femmes, bénir les enfants. Il était Dieu, il était pur, il était saint. À son passage, on se prosternait. « Bonjour, mon commandant !» Les louanges royales lui étaient alors adressées. Il devenait le nouveau chef respecté et admiré. Il savourait délicieusement chaque instant. Notre roi, tout bête, tout noir, devint roi singe de la grimace. Les terres, les forêts et tout l'espace devinrent propriété privée. Quel temps! Où étions-nous? Où allions-nous? Au centre, le chef blanc dans une apothéose. Blanc et raide, allait bon train, si fou, jubilant, heureux, il voyait la vie en rose. À côté, le roi noir prenait sa sieste. Après s'être saoulé de liqueur et de vin, il faisait dans sa culotte quel geste! Et le chef blanc élevait son rire malin. À moi ces terres, à moi ces terres, à moi ces mers, à moi ces cieux. Brûlez vos tabous, vos fétiches et vos dieux. Le nord, le sud, l'est, l'ouest, tout m'appartient. Les mouches tournaient autour du roi qui s'adaptait à sa nouvelle vie sans choix. Il avait perdu tout ce qui était sien. Quel temps! Puis un jour, il y eut la grande fête. Sous l'ombre d'un grand baobab, le chef blanc parlait à des gens que nous voyions pour la première fois. Paroles sombres, formées de mots inconnus et très engageants. Il parlait de colonisation et de colonisateurs. Nous désignions par ces sauvages, ces anciens esclaves, ces marionnettes. Et des rires fusaient dans la foule, rires blancs, moqueurs. Les mouches autour du roi noir bourdonnaient une chansonnette. Une page se fermait et une autre tranquillement s'ouvrait. Là, devant le roi et ses odeurs. On sortait du passé, on brûlait les chiffons. Dans le rire, dans l'humiliation, dans la lenteur. On peignait soigneusement des griffons. À la fin du discours, nous nous en allions crever. Le roi était raide comme une sculpture.
Mort, oh là là, avions-nous rêvé? L'avenir appartenait à Dieu, disaient les Écritures. Dieu, étions-nous tous enfermés dans un rêve, blancs, noirs, tous dans la même course, à la poursuite d'une illusion brève? Ou cherchions-nous le bonheur de tous? Étions-nous tous des ombres fantastiques, noirs, blancs, nous étirant comme des élastiques, de nos mains, de nos pieds, pour fêter la Toussaint? Ou bien étions-nous plongés dans un profond sommeil, en ce soir du 1er novembre, où le réveil des morts nous rappelait qu'ils étaient tous saints? Seigneur, Seigneur, quand longue est la route, quand dans l'horizon lointain, on aperçoit 1001 chemins, écarte de nous le doute et laisse-nous prendre le sentier de ton choix, celui qui pour les nôtres sera la bonne voie. Colonisateurs au venin mortel, votre mauvaise haleine pollue l'air. Renoncez à vos excès de colère, faites fonctionner vos cervelles. Repentez-vous, sinon craignez la nature. Elle vous demandera compte, j'en suis sûr. Partout sur le continent noir dorment paisiblement des millions d'ancêtres, se reposant de leurs durs travaux champêtres, et nous veillons à leur repos, c'est notre devoir. Ne venez pas de grâce changer l'ordre établi, repartez s'il vous plaît, repartez, nous sommes unis. Seigneur, faites qu'ils repartent d'où ils viennent, leur présence ici n'est pas votre volonté. Tu ne tueras point, tu ne voleras point, voilà votre parole de vérité. Saint du ciel, écartez-nous de leurs chaînes. Telle fut notre prière à Dieu. À se demander s'il était toujours dans les cieux. Mais nous, on est toujours sur la route vers Montréal. Le voyage est long, attachez votre ceinture, on y va. Oubliez l'histoire, c'est de la politique tout ça. Parlons art et culture. Voulez-vous? Avec Jean-Pierre Makosso et son groupe Makosso Village. C'est parti pour notre grande tournée. Prêt? I love you the most, nothing cool, some pretty the most. And try you out, Mr. Be the most, you know. So you got to let down go, but let them stay. Il fait beau, hein? Vous voyez dehors? Beau soleil, hein? Regardez. Allez.